Hola chicos, ¿saben qué es esto? Correcto, es plastilina Play-Doh y moldes para jugar con ella. Naranja, amarillo, beige, verde claro, azul, rosa, morado y marrón. ¿Qué creen que hay dentro de estas bolas de chocolate? Oh, encontré un molde en forma de elefante. ¿De qué color será nuestro elefante? ¿Marrón? ¿Morado? ¿Tal vez rosa? ¿O azul? ¿Quizás verde claro? Claro, beige. ¡Excelente elección, elefantito! Ahora preparemos nuestra bolita beige para moldear. Presionamos. Y tenemos a este abordable elefante. Añadimos los ojos y las orejas. Parece un elefante de verdad. ¡Qué genial! Vamos a encontrar el siguiente molde. Esta vez nos tocó un leoncito. ¿De qué color lo haremos? ¿Marrón? ¿Morado? ¿Tal vez rosa? ¿O azul? No! ¿Verde claro? ¿Entonces amarillo? Sí, el color amarillo es perfecto. Vamos a aplanar la plastilina en un disco. Y moldeamos al leoncito. Presionamos y tenemos a este divertido leoncito. Añadimos los ojos, uno y el otro. Añadimos una melena brillante. ¡Genial! El leoncito está listo. La siguiente figura es un hipopótamo. Miren qué simpático. ¡Wow! Tiene 2 dientes, ojos y una nariz. Parece un hipopótamo real. ¿De qué color la haremos? Vamos a descubrirlo. ¿Marrón? ¿Morado? ¿Tal vez rosa? ¿No? ¡Ah! Azul. El hipopótamo eligió el color azul. Vamos a preparar la plastilina. Aplanamos el disco. Presionamos. ¡Bingo! Y obtenemos a nuestro divertido hipopótamo. Añadimos los ojos. Y nuestro hipopótamo está listo. ¿Quién estará escondido en esta bola de chocolate? Miren, es un osito. ¿De qué color será nuestro osito? Vamos a elegir. ¿Rosa? ¿Naranja? ¿Marrón? ¡Yes! ¡Sí, marrón! Aplanamos la plastilina. Tomamos el molde. Presionamos. Vamos a sacarlo del molde. Y ahora tenemos a nuestro osito. ¡Perfecto! Ahora añadimos los ojos, uno y el otro. Y las orejas. Miren qué bonito osito hemos hecho. Tiene ojos, orejas rosas y se parece mucho a un osito real. Ahora el osito se va con sus amigos, el elefante, el hipopótamo y el león. ¡Qué genial! ¿Quién nos tocará esta vez? Vamos a descubrirlo. ¿Quién es?
Es una jirafa. ¿De qué color quiere ser nuestra jirafa? ¿Verde claro? No. ¿Tal vez roso? Tampoco. ¿Y qué tal morado? No. Bueno, entonces naranja. Sí, naranja. Amasemos nuestra bolita de plastilina para hacer la figura. Parece que a la jirafa le gusta mucho este color. Presionamos. Solo falta quitar el exceso de plastilina y nuestra jirafa está lista. Ahora saquemos la figura con cuidado del molde. Todo salió genial. Añadimos los ojos. Pero falta algo más. Tal vez manchas en la piel de la jirafa. Vamos a hacerlas. Aquí están las manchas. Solo falta ponerlas en la jirafa desde la cabeza hasta la cola. Listo, nuestra jirafa está hecha. Se va a jugar con sus nuevos amigos. El elefante, hipopótamo, león y osito. Chicos, ¿quién creen que se ha escondido esta vez? ¿Qué molde será? ¿Ya lo adivinaron? Claro, es un rinoceronte. Vamos a preguntarle qué color quiere para su figura. ¿Cuál te gusta más? ¿Rosa? No. ¿Verde claro? Tampoco. Claro. Morado. Vamos a preparar nuestra bolita morada para la nueva figura. Solo queda poner el molde en este disco. Presionamos y obtenemos a este maravilloso rinoceronte. Añadimos los ojos. El rinoceronte está listo. Vamos a llevarlo con los demás animales. ¡Yes! Seguro les encantará jugar con ellos. Elefante, león, hipopótamo, oso, jirafa y rinoceronte. Adiós, hasta la próxima.